Dans toutes les maisons où vous entrerez, dites paix à cette maison. Seigneur, toi qui fais de la paix un don de Dieu pour les hommes, accorde à notre famille, qui est aussi cette communauté, cette paix, sans laquelle il n'y a ni justice, ni amour, ni pardon. Chasse loin de nous l'esprit de colère et de rancune. Apprends-nous à être à l'écoute les uns des autres. Que notre maison soit un havre de paix au milieu des tensions de ce monde. Que cette famille locale qu'est notre Église soit aussi une image de ton Église, avec Christ pour source et sens de notre vie. Et qu'il règne sur notre famille, lui le Prince de la paix. Pour cela, apprends-nous, Seigneur, à être assez maîtres de nous-mêmes pour ne pas imposer aux autres la fatigue et la mauvaise humeur qui viennent de l'extérieur. Accorde à chacun de nous un cœur qui comprenne, une oreille qui écoute, une main qui aide. Qu'en désamorçant les conflits, la paix est toujours le dernier mot entre nous. Que tous ceux qui viennent dans notre famille fassent l'expérience de la paix qui vient de toi. Rappelle-nous toujours l'importance de prier pour la paix sans laquelle il n'y a pas d'avenir ni d'amitié possible entre les hommes et les femmes. Offre à nos enfants, par l'exemple de notre unité et de notre pardon en famille, l'expérience de la paix qui feront d'eux des témoins confiants et unifiés. Dieu est au milieu de vous, Dieu est au milieu de nous, paix à cette maison. Dieu Père, Dieu Fils, Dieu Esprit Saint est au milieu de vous, offrant dans cette présence assurée grâce et paix sur vos vies, offrant dans cette présence démesurée grâce et paix en vos vies. Amen.
Je célébrerai le Seigneur de tout mon cœur, je raconterai tous tes actes étonnants. Je me réjouirai en toi, j'exulterai, je chanterai ton nom au Très-Haut. Lorsque mes ennemis reculent, ils trébuchent et disparaissent devant toi. Car tu défends mon droit, tu me rends justice. Tu es assis sur ton trône en juge juste. Tu rabroues les nations, tu fais disparaître le méchant, tu effaces leur nom pour toujours à jamais. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as déracinées, le souvenir est perdu. Le Seigneur bouillonnant est installé pour toujours. Il établit son trône pour le jugement. Lui, il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec droiture. Que le Seigneur soit une citadelle pour celui qui est écrasé, une citadelle pour les temps de détresse. Qu'ils mettent leur confiance en toi, ceux qui connaissent ton nom, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez pour le Seigneur qui habite Sion. Proclamez parmi les peuples ses hauts faits. Car il réclame le sang versé, il s'en souvient. Il n'oublie pas les cris des affligés. Fais-moi grâce, Seigneur. Regarde mon affliction causée par mes ennemis, toi qui me fais remonter des portes de la mort, afin que je dise toutes tes louanges dans les portes de Sion la belle, et que j'ai de l'allégresse en ton salut. Les nations s'enfoncent dans la fosse qu'elles ont faite, leurs pieds se prennent au filet qu'elles ont caché. Le Seigneur se fait connaître, il agit selon l'équité. Le méchant est pris au piège dans l'œuvre de ses mains. Les méchants se retourneront vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le pauvre n'est pas oublié à jamais, l'espoir des affligés ne disparaît pas pour toujours. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant toi, répands sur eux la crainte du Seigneur, que les peuples sachent qu'ils ne sont que des hommes. Amen. Répands ton esprit sur les jeunes et les vieux, sur les femmes et les hommes, sur le haut et sur le bas, à l'ouest et à l'est. Répands ton feu dans le cœur des hommes, dans la bouche des femmes, dans les yeux des enfants, dans les mains de ton humble création. Envoie ton souffle sur ceux qui croient, sur ceux qui doutent, sur ceux qui aiment, sur ceux qui sont seuls. Répands ton feu sur les paroles des hommes, sur le silence des enfants, sur les langues des femmes,
sur les chants de tes adorateurs. Envoie ton souffle sur ceux qui bâtissent l'avenir, sur ceux qui sauvegardent le bien, sur ceux qui préservent la vie, sur ceux qui créent la beauté. Répands ton esprit sur les maisons des femmes, sur les villes des hommes, sur le monde des humains, sur toutes les femmes et les hommes de bonne volonté. Ici et maintenant sur nous, répands ton esprit et donne-nous d'accueillir pleinement ta parole et qu'elle soit réellement fermant dans nos vies au quotidien. Amen. Poursuivons la lecture du livre de Job avec le chapitre 15 et écoutons une nouvelle fois l'intervention d'Éliphaz. Éliphaz le Thémanite répondit: Le sage, répondit-il, par un savoir qui n'est que du vent? Se répand-il du vent de l'Est? Se défend-il par des paroles inutiles, par des propos qui ne servent à rien? Toi, tu détruis même la piété et tu abolis toute méditation devant Dieu. Car c'est ta faute qui commande ta bouche, et tu choisis le langage des gens avisés. Ce n'est pas moi, c'est ta propre bouche qui te condamne. Ce sont tes propres lèvres qui déposent contre toi. Es-tu né le premier des êtres humains? As-tu été mis au monde avant les collines? As-tu entendu les secrets de Dieu? As-tu subtilisé la sagesse à ton profit? Que sais-tu que nous ne sachions pas? Quelle compréhension as-tu que nous n'ayons pas? Il y a parmi nous des cheveux blancs, des vieillards, plus riches de jours que ton père. Ne te suffisent-elles pas les consolations de Dieu et la parole qu'on t'adresse avec douceur? Comme ton cœur t'entraîne, comme tes yeux se mettent à cligner, c'est contre Dieu que tu tournes ta colère et que tu profères de tels propos. Qu'est-ce qu'un homme pour qu'il soit pur? Et celui qui est né de la femme pour qu'il soit juste? Si Dieu n'a pas confiance en ses saints, si le ciel n'est pas pur à ses yeux, combien moins l'être abominable et corrompu, l'homme qui boit l'injustice comme de l'eau. Je vais t'expliquer. Écoute-moi. Je raconterai ce que j'ai vu, ce que les sages ont dit, ce qui venait de leur père et qu'ils n'ont pas caché. C'est à eux seuls que le pays avait été donné, et parmi eux, aucun étranger n'était encore passé. Le méchant est dans le tourment tous les jours de sa vie. Quel que soit le nombre des années réservées à la brute, un bruit effrayant retentit à ses oreilles. En pleine paix, celui qui ravage tout fond sur lui. Il ne croit pas pouvoir échapper aux ténèbres. L'épée le guette. Il vagabonde pour chercher du pain. Il sait que le jour des ténèbres l'attend. La détresse et le désarroi le remplissent d'effroi.
Il l'assaille comme un roi prêt à l'attaque, car il a levé sa main contre Dieu, il a bravé le puissant, il a eu l'audace de courir à lui sous le dos épais de ses boucliers. Il avait le visage noyé dans la graisse, les flancs chargés d'embonpoint, mais il demeurera dans les villes détruites, dans des maisons inhabitées prêtes à tomber en ruine. Il ne s'enrichira plus. Sa fortune ne se relèvera pas. Sa prospérité ne s'étalera plus sur la terre. Il ne pourra s'écarter des ténèbres. Les flammes dessécheront ses rejetons. Il s'écartera par le souffle de sa bouche. Qu'il ne croit pas à l'illusion. Il s'égarerait, car c'est l'illusion qui lui sera donnée en échange. Cela s'accomplira avant le terme de ses jours, et son rameau ne verdira plus. Il se dépouillera comme une vigne de ses fruits encore verts, comme un olivier, il fera tomber ses fleurs. La communauté de l'impie deviendra stérile, et le feu dévorera les tentes de l'homme vénal. Concevoir l'oppression, c'est mettre au monde le mal, c'est faire sortir de son ventre la tromperie. Seigneur, Seigneur, fais en moi ton œuvre de résurrection. Ouvre mon cœur à ton souffle et que ta vie se greffe à mon être. Que je ne vive pas sans que tu vives en moi. Marque ma vie du sceau de ta présence. Fais-moi naître à la vie, cette vie nouvelle. Seigneur, garde-moi dans la confiance, garde-moi dans ta compassion quand je désespère. Quand je désespère de moi-même, de mes frères, ou si ma vie n'est plus qu'un doute.
Fais couler en moi un fleuve de vie, quand la souffrance de mes blessures me submerge. Seigneur, serre fort ma main au temps de l'épreuve. Sois la guérison dans ma maladie, mon hôte aux heures de l'abandon. Garde mes yeux dans les tiens quand il me faut franchir les vallées sombres et le passage de la mort. Seigneur, fais en moi ton œuvre de résurrection. Entraîne-moi dans l'amour qui recrée, donne confiance, mais au large. Entraîne-moi dans l'amour qui dénoue les liens du mal, cherche et établit la justice. Et Seigneur, quand le doute est trop grand, quand les mots sont impossibles, quand la solitude est trop intense, permets-moi simplement de me nourrir des mots que notre Christ nous a offerts. Notre Père, qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen.
Dieu nous envoie dans le monde vers toutes les femmes, tous les hommes, tous les enfants, nous disant: allez avec la force que vous avez. Devenez des témoins de la foi. Ne regardez pas les épreuves de demain à partir de la seule force de vos mains. Je vous renouvelle ma grâce chaque matin. Je calme vos angoisses, je partage votre chemin. Allez en paix. Et que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec vous. Le Seigneur vous bénit de toutes ses bénédictions. Que sa volonté soit faite en vous et par vous. Que sa miséricorde rayonne en vous et par vous. Que son évangile se répande en vous et par vous. Que son règne vienne en vous et par vous. Allez en paix. Mon ami, ma sœur, mon frère, va dans sa paix. Amen.